Bɔɲɛ bato won xa iba. Tan kɔrɔ mixi gbongbon. Mun kɛra ta? Eh, imi koli da mangu. Ini we man dangi koli na, kono koli ni tan afindi firiandir sugura ire na bira. Ini keli ni koli nye, ini koli. Depuis sabangi ku ga koli ni na mefi. Anu koli na naki. Di wandi bekra. O bara meni findi woyera dira. Koni bara na findi, kwar mi ga ba na findi ke fendira. Wandi bekra. Wandi bekra. Bambar wen wobe wo ma mema. Kono mi ga ta mu na findi ke fendira di. Gina na kan kili mini taku. Mange ga gina ade bera birin mageru. Ba mu mi sota fe taku na kan doma. Afa mini fe grana manu dokona mi gede kilima. Konte mu da fama fole de utanama. Ko wasiga matai sono. Fili fara makra. Wona min ne ko risika ta. O fili fara makra bendum. Fili fara makra bendum. Na o kan mini fili fara makra do kan sikana. Itana birin fole me tan fa. Ay ngum min mana rafa. Na me sono mi wondi be krara. E ba fanni fanna den tage samana fambe nye. Mu min mana rafa. Na bande nana. Bande nana. Mbare. Mbare ni he. Na. Nka mo we nebe hampa so be yiki ima nyoko fe be ma nyoko ngon kuye mundu ne yireki. Modi. Non mo nyoko fe dunia yere kinama. Awa eta nga bizi nala. Eta no ma dunia nyere de dunia gbo ka gbo na ka kasabi yongo ma dunia danga be ne ko ndeta. Ha? Ha? Awa inondi. Kene. Iya tinna banga fe kirin falede. Ya kaya birin sababa na kan mato. Eta nun tanara. Fe ferin tan ngoi na fa kuye ba me gonyine. Alen ne fe feri fa ngonya ga kuye ba ntambu ntan ma gonyi. Kene tan mbara kulu ita imi gundo fala mantambe. Awan tan fa na kan manga falede. Bo mi se feki. Bi menge sa fa yu kora gine gongoli na kan na fara so madi gumma. Na mun wa ma kan madi ga kameta kana fimma. Iyo. Hey! A won bon tondula. I m'a to gileri. A fana fana ye. Mori ye. A fana fana ye, misa fana ka fana fana ye. Ne ka da bara na ma ba fe madi be gileri madi nan na. Asiga. Alo e mun kolo ngurun mane gine tagi kene bele kamro so man yama. Kono nte kolo. Hey. E tana mamma wo mbara so. Ah. E fefe so na ma ba me. Bore ta alo nun kolo. Kene tan tum tun dume gundo fala dimbe. Lanara. Mori ye. Nta wa mane. Konto fili kere nan nan ma. Mwa me xamali. Unga geme do kono konto fili nan ma. Konto fare ko yin fana yaban, ifana yaban da. Fanga mali nara. Ntan siga dende kai. Migi mun migi kan mana. Kene khalatin na masin ne. Wana bambe. Nye? Awayi. Kene i khadi fama tugu kungira be khali kere i ma samba man tan ta digina bare na monenya. Eh tina. Dimme di xa aga faga keren tunga ga ga ni ga yimborera. Awayi. Nye? Wa tore we aba mo yo mu be. Ni se kwale nna mane. Ba kuma tanga lo set mabi. Ntanga mi nga sakata. Ala sanki no mo de me de kina. Ni fana nan fala de be. Ah ba to. In ka bana ko waye mu du fala mai. Ha? Ina ga amu ya bar mu ko de mu inon. Awa hewa mu maliki. Kin fe nan ban ina kan daga ma. Saka sai ba mali da saka. Ku be ga iga mali tukun da tedi. Be wa mu mali. I ba na goyi modali mera. Ana na kabo na ko wayi mera. Wallahi an ya hiso mota. Idan to me me kan ne se se fende. In mi se femu, in mi se sotom. Ha? Ita mu mi mai se sotom mai legi. In wayi na kan fala kana. Ina an ti ba ma de. Ina an ti ba ma de. Anu ita fala mana a fama kote tungu da ko a do man tanan ko nta ta ke mu mini mana. Munun fa kuma nan tan feyan gabe kono mu ba to tonto nyongo obiri nan mina. Eh, in ba to to kapita mu di. Depuis ge sega ma to. He ya ti he. Ndan da raka menina ko dumi. Ha? Ita mu yo ta dumi ko ma. Don sai wallahi Ma depuis kuye ba to mu. Nga ga idume ne yara ga de nana ma kono khima. Ba ga dume na kulle be tana no sama dume ko ma. Ita mai mu dume yara ki kulo. Ha? E mu ke ya ba mambe. Don se goro ba to fa ne be gora na ga ngumma. Awon ga won ka to la ba ka mi. Aga sakata. Na ga ba tan na sessefe ma. Hawa huwan malife aga kin feto ngonun daga ma wonga siga kai sagani. Konan tan na falla be na siga. Nfe moral birin katana na siga. Na ga ha siga. Wallahi mutan muna yare kolo. Hayati he. Mumula ma few. Na falla be na ga ha. Na ga ya kolo ite ida bulan aya kolo. Aya kolo. Ita ma iga du ta mu waye kai. Wata mu na ga mun fa. Wannan ga mana. Wallahi ma ko na falla be na ga. Amma falla ga ba mini ma. A fallan da kami. Ana falla ne be. Ah, konan na falla ba hala musu kan. Wata ga fara kai. Wata ga mun na ga ma ga mini. Na ba fa. La ilaha Muhammadu Rasulullahi. Watan ba to wa mun tan sofe ne sai gbalo ku yiki. N fe model birin kata ne ba to na siga ba to tan siga min de. A kolon a ba gbalo kolon to ala ban san muna fe na kanna. Adi ifo ma albola hu na kanna gorfen ku meki. Kon ta fili ka mu yiki. Okay.